endagaano iwe ei waaguriireho tureebe. Ekindi kya kabiri, omukaikuru ku araabe ariho, niwe. Ebi yaabigamba obu yaaba naagambaho n'ab'amaka ga Nyamijumbi Yoniya, ab'ekyaro kya Rushebeya n'ab'eka y'omugyenzi Benon Muntegire, ab'ekyaro kya Kabaranga omu muruka gwa Murama omu gomborora ya Nyakishenyi omu disiturikiti ya Rukungiri aha rukiiko rw'okugarukanisa aha nshonga z'eitaka. Brown Kikanshemeza yaagira ngu obutabanguko nibuguma ahabw'abeebembezi okutaramura abantu omu buringaaniza barikugamba amazima gonka n'okukora aha bihandiiko bitahikire aha beebembezi b'ebyanga abarikurya enguzi. Kwonka challenge ei twine, ba chairpersons LC ones mostly nokunda kushanga bakusagika ebigwire. Oshanga baine omuntu ori omu nshobe, I don't know, am going to investigate that, nabo yaaba babaire corrupt. Ahabw'okuba nyowe chairperson LC one nka nyowe rdc naaza aha kyaro niwe ashemereire kuba aranyamba areetegyereza abantu be. Kwonka baingi ku barikukunda ku orazayo oshanga baakugambira ebitari byo. Kyaretsire Benia, Chairman w'entebe y'okubanza ahabwa Rushebeya naagira ngu obutabanguko nibweyongyera ahabw'abantu abarikubuzabuza abarikwirukangira aha disiturikiti na n'omu kooti okuteganisa abo abarikuba batarikumanya aha nshonga zaabo. Egyo ndagaano yaabo ku baagurize ntakabaire chairman tibaragindeeteire ngu ndeebe ngu nyowe tinteiremu omukono. N'okuhitsya n'eri izooba tingizire ki, kwihaho tinkabwene complaint eraruga owa Hope ngu Hope aije omu ofiisi yangye ati chairman ati naakureetera oba ni court fees oba niki ati ncwire omushango. Nyowe mpuriraga abahaiguru aribo baragira ki? Barandeetera semanisi, barandeetera semanisi. Bashaija John owabaireho chairman w'entebe y'okubanza owa Rushebeya naagira ngu abantu abagumire nibehuzya ensharamu n'abeebembezi b'ebyanga bikuru reero bareetaho obutabanguko obutarimu muhoho. Yaagumire hanuya ari omuntu wangye, yaija yaatuura n'abo baana, mukuhendera abaana aratuura nabo, Nyowe omu kuza kukyenga nkashanga hanuya atakiriho. Yagurize yagira eki? N'enkumiibiri ikumi naina. 2014. Yagurize amakuru nagatunga ngu akaguza Karamari. Yafuruka n'abaana beye bamufurura. Ku yaagwaire naamwohereza aha igwariro kwonka nabwo nenda kuza kumwihayo. Maama arataaha owangye niyo arataaha. Ehe, nyoko aragamba ki? Maama aragamba ngu we takaguzaga itaka. Ka tureebe. Takaguzaga. Abatuura abarimu Natukunda James na Ngabirano James nibagira ngu eitaka eriretsireho akakiiko n'erya Karamare Sabias kwonka Hope Bakahemuka nateganisiza busha. Kandi nyowe ndaataana nabo, nyowe ndareeba eitaka eri n'erya Karamare Sebias. Nyowe nikwo ndarimanyaho nikwo ndakimureetsire ahakuba ndaataana nabo. Eitaka n'erya Karamare Eusebius aka Gideon akaguza yamara kandi akaguza ari na. Gashakwa Robert Mugabe abwa Tayari West. Imwe ogaragura mukabaho muraha obujurizi ngu ogu akagura na nyina? Aa. Hati garukamu, ogyemu yego ninga bana. Nakubuuza ekibuuzo.